Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang ditulis oleh Almarhum Al-Ustaz Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Program ini diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-81. Pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah, seperti biasa kita akan mulakan majelis kita, kelas sirah ini dengan pembacaan doa agar supaya Allah Subhanahu wa taala membuka hati dan minda kita untuk memahami rahasia sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demi untuk dapat pengajaran serta iktibar daripada sirah makhluk terulung ini dan terbaik akhlaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf' wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sidang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam siri yang lalu saya ceritakan tentang kedatangan wakil daripada Hawazin yang ingin memeluk kepada agama Islam dan memohon kepada Rasulullah agar supaya dikembalikan harta mereka dan juga tawanan-tawanan yang ditawan oleh kaum muslimin daripada bangsa mereka. Maka baginda Rasulullah pada akhirnya memberikan pilihan satu antara dua, antara tawanan yang dikembalikan atau harta. Maka golongan itu atau wakil daripada Hawazin yang memeluk kepada agama Islam meminta agar supaya dikembalikan tawanan-tawanan, karena mereka tawanan-tawanan itu adalah berasalkan daripada kabilah yang sama, family kepada mereka, dan juga merupakan mempunyai pertalian silaturahim, dan itu adalah merupakan hubungan kekerabatan yang lebih utama berbandingkan kepada harta. Maka mereka memilih agar supaya tawanan-tawanan yang ditawan dibebaskan dan dikembalikan, dan pada akhirnya mereka adalah memeluk kepada agama Islam, dan kaum muslimin pun pada ketika itu menyetujui dengan keridhaan hati mengembalikan apa yang menjadi hak kepada mereka daripada harta rampasan perang itu, mengikuti langkah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lalu kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya salah seorang yang dimuliakan dalam kalangan kabilah Hawazin. Namanya adalah Malik ibn Auf, yang dalam kelas yang lalu saya ceritakan. Malik ibn Auf pada waktu itu lari. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, bagaimana keadaan Malik ibn Auf? Yani pertanyaan Rasulullah mempunyai maksud, bukan nak mengetahui tentang keadaan kesehatannya, akan tetapi ada maksud tertentu yang akan dijelaskan dalam kitab ini insyaallah. Faqalu bit-Taif ma'a Thaqif. Dijawab kalau Malik ibn Auf, seorang yang dimuliakan pada Hawazin, dijawab oleh golongan Hawazin yang merupakan kaum daripada Malik ibn Auf, juga mengatakan kalau Malik ibn Auf berada di Taif ma'a Thaqif, bersama dengan Bani Thaqif, yang kisahnya saya jelaskan dalam kelas yang lalu. Kalau Thaqif ketika itu Bani Thaqif bersembunyi di belakang benteng yang kaum muslimin tidak berjaya untuk menembusi benteng yang kuat itu, yang pada akhirnya kaum muslimin kembali ke kota Madinah. Maka Rasulullah ketika bertanya bagaimana Malik ibn Auf, dijawab kalau Malik ibn Auf berada di Taif bersama dengan Thaqif, yakni berlindung di perkampungan Bani Thaqif di Taif sana. Faqala lahum, maka baginda bersabda, akhbiruh annahu idza ata musliman radattu alaihi ahlahu wa malahu wa a'taituhu mi'atan minal ibil.
Nabi bersabda kepada golongan grup Hawazin yang mempunyai hubungan kerabat dengan Malik ibn Auf, yang mana Malik ibn Auf adalah yang dimuliakan dan merupakan pengetua kepada Hawazin ketika memerangi kepada Rasulullah. Nabi bersabda, beritahu kepada Malik ibn Auf, kalau dia datang dan memeluk kepada agama Islam, saya akan kembalikan kepadanya keluarganya, hartanya, bahkan saya akan berikan kepada dia tambahan 100 onta. Maka berita itu disampaikan kepada Malik, maka Malik ibn Auf datang kepada Rasulullah dan memeluk kepada agama Islam. Ketika itu Nabi berada di Ji'arranah, maka baginda Rasulullah SAW mengembalikan keluarganya yang ditawan, hartanya yang dirampas, dan lebih daripada itu diberikan hadiah oleh Rasulullah 100 onta. Maka Malik ibn Auf memeluk kepada agama Islam dan ia pun istiqamah di dalam Islamnya itu. Hadirin, hadirat, muslimin, muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Langkah Rasulullah ini adalah langkah jihad melalui ekonomi. Ingin menawarkan kepada orang-orang yang berpeluang untuk memeluk kepada agama Islam dengan diberikan hadiah agar supaya berjinak-jinak dengan Islam, yang pada akhirnya boleh belajar Islam dan meyakini Islam. Caranya menarik mereka terlebih dahulu, menjinakkan mereka terlebih dahulu, menawan hati mereka terlebih dahulu. Harta yang diberikan oleh Rasulullah kepada Malik ibn Auf, seorang pemimpin yang memerangi Rasulullah, yang ingin membunuh kepada Rasulullah. Tentunya baginda ingin menyampaikan Islam itu terlebih dahulu mesti orang yang akan dipahamkan tentang Islam terbuka hatinya untuk membaca, mengkaji. Baru ada peluang di situ hidayah daripada Allah atau tak adanya hidayah kepada orang itu untuk memeluk atau tidak memeluk. Tapi tugas kita bukan memberi hidayah kepada mereka, tapi tugas kita adalah menunjukkan kepada mereka apa yang menjadi tanggung jawab kepada kita dan apa yang kita tahu tentang Islam untuk disebarkan dan dimaklumkan kepada mereka. Hidayah untuk memeluk kepada agama Islam itu adalah di tangan Allah Subhanahu wa taala. Baginda menggunakan strategi ingin menawan hati Malik ibn Auf, ya pengetua daripada Hawazin, agar supaya memeluk kepada agama Islam dengan diberikan hadiah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar supaya dapat mengkaji tentang Islam itu dan juga menghayati serta meyakini kalau agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah agama yang benar. Sidang pendengar dan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak mendengki, tidak mendendam, tidak memusuhi kepada Malik ibn Auf walaupun menyakiti dan memerangi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi selagi masih ada cara yang boleh digunakan oleh Rasulullah untuk mengislamkan orang bukan Islam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mengambil peluang itu untuk menyampaikan hidayah itu kepada mereka yang perlu disampaikan kepada mereka. Sebab Nabi ingin mengajarkan dalam membawa agama ini mesti diketepikan emosi, diketepikan dendam, diketepikan permusuhan, diketepikan benci kepada orang yang tidak memeluk kepada agama Islam. Baru akan nampak ketulusan kita mengajak orang lain untuk memeluk kepada agama Islam. Demikian konsep dakwah yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berjaya mengislamkan
Hawazin yang begitu ramai, dan juga pada akhirnya pengetua-pengetua mereka pun juga meluk kepada agama Islam. Bahkan Thaqif yang didoakan itu oleh Rasulullah pun pada akhirnya setelah Nabi sampai ke Madinah, setelah beberapa lama baru Bani Thaqif datang kepada Rasulullah memeluk kepada agama Islam. Orang-orang yang di Mekah pada waktu itu yang baru mereka berjinak-jinak dengan Islam, oleh karena mereka masih dipenuhi dengan kebencian dan dendam kepada Rasulullah dengan beberapa peperangan yang mereka kalah, dan pada akhirnya kota Mekah pun jatuh ke tangan Rasulullah. Dendam di hati mereka masih ada. Dendam yang membara di hati orang-orang musyrikin Quraisy pada waktu itu diredam oleh Rasulullah, disejukkan oleh Rasulullah dengan sikap akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar supaya mereka dapat berjinak-jinak memahami Islam itu, tidak melihat kepada supaya mereka dapat memahami konsep Islam yang dibawa oleh Rasulullah bukan dengan cara mereka dalam keadaan dendam dan marah. Maka Nabi memadamkan api dendam mereka itu dengan diberikan harta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ahli Mekah yang mereka termasuk muallaf qulubuhum, yakni muallaf namanya saja muallaf qulubuhum, muallaf qulub, muallaf yakni yang ingin dilembutkan hati mereka, dijinakkan hati mereka, dihilangkan sifat kebencian di dalam hati mereka dengan diberikan harta oleh Rasulullah, karena harta di hati mereka adalah mempunyai kedudukan yang tinggi, yang mana bila mana hati mereka dalam keadaan marah dan diberikan harta boleh berkekurangan marah mereka. Tujuannya adalah bukan nak merasuah mereka dengan harta, akan tetapi nak meredam api kemarahan yang membara di hati mereka, yang kalau sudah mula reda kemarahan itu, barulah mereka akan berfikir tentang ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa ramai daripada mereka muallaf qulubuhum yang datang diberikan harta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pada akhirnya mereka kembali ke kaumnya. Datang seorang daripada mereka yang diberikan harta oleh Rasulullah berupa kambing. Kambing itu jumlahnya tak boleh dikira dengan tangan, terlalu banyak. Di antara dua gunung yang dipenuhi dengan kambing, semuanya diberikan oleh Rasulullah kepada satu orang, sehingga orang yang diberi itu tak percaya kalau sebanyak itu yang diberikan oleh Rasulullah kepadanya. Maka pada akhirnya setelah dia yakin kalau memang Rasulullah benar-benar dalam percakapannya itu untuk menghadiahkan sebanyak itu kepada badui itu, maka orang itu kembali ke kaumnya dan mengatakan, saya datang daripada orang yang paling baik, yang tidak takut dalam hidupnya akan kemiskinan. Dengan saya diberi sekian banyak pemberian yang begitu banyak, yang pada akhirnya dia dan satu kampung lagi memeluk Islam bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu orang diberikan hadiah begitu banyak oleh Rasulullah, tujuannya adalah untuk menawan hati orang itu. Ternyata yang ditawan adalah bukan satu orang, tapi satu kampung. Demikian strategi yang digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam mempergunakan harta adalah untuk mendatangkan manfaat kepada orang yang diberi, supaya terpikat dengan Islam, istiqamah, dan memahami serta menghayati akan agama yang suci dan agama yang menepati kepada fitrah manusia. Demikian strategi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi memberikan harta yang banyak kepada para muallaf yang ikut bersama dengan Rasulullah pada ketika itu. Kemudian ramai daripada mereka yang muallaf itu adalah daripada orang-orang Mekah sendiri, daripada orang-orang yang ditaklukkan oleh Rasulullah dalam pembebasan kota Mekah. Maka baginda Rasulullah SAW yang mengagihkan harta begitu banyak kepada orang-orang Mekah, timbul salah faham di hati sebahagian orang-orang Ansar. Kita sedia maklum, sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau syaitan itu mengalir dalam tubuh badan manusia, berada dalam tubuh badan manusia umpama aliran darah.
perumpamaan yang diberikan oleh Rasulullah ini adalah sebagai kerapnya dan tidak terlepasnya peluang bagi syaitan untuk menimbulkan permusuhan, kecemburuan, kedengkian di dalam hati seseorang, sebagaimana tidak terlepasnya darah daripada mengalir dalam tubuh badan. Demikian juga syaitan tidak akan terlepas atau tidak melepaskan dirinya daripada mengganggu kepada manusia, seperti mana darah yang tidak terlepas daripada tubuh badan manusia. Artinya syaitan sentiasa akan mengganggu, menghembuskan fitnah dan juga kebencian. Demikian yang berlaku bahwasanya syaitan, kata baginda Rasulullah SAW bersabda, inna syaitan la yajri, syaitan itu akan mengalir, akan berada dalam tubuh Bani Adam majrad dam, umpama aliran darah. Simbol, kiasan bahwasanya syaitan tidak lepas daripada manusia untuk mengganggu, mewaswas, menghasad, mendengki, menimbulkan permusuhan dan lain sebagainya. Perbuatan Rasulullah SAW yang mengagihkan begitu banyak daripada harta rampasan perang kepada mu'allaf, mereka yang berjinak-jinak kepada Islam, khususnya ramai daripada mereka itu adalah daripada orang-orang Mekah. Dan orang-orang Mekah ini adalah merupakan bangsa Rasulullah SAW, kabilah Rasulullah SAW, dan orang kampung Rasulullah SAW. Maka syaitan masuk ke dalam hati mereka, orang-orang Ansar, yang melihat daripada sudut pandang asabiyah, fanatik, atau pembelaan kepada kebangsaan ataupun keturunan ataupun kepada kekerabatan, yang dengan demikian mengetepikan yang bukan bangsa Rasulullah ataupun bukan kerabat kepada Rasulullah SAW daripada orang-orang Ansar. Maka mereka, orang-orang Ansar, berkata, yaghfirullah li Rasulillah, semoga Allah mengampunkan Rasulullah, yu'ti Quraisyan wa yatrukuna wa suyufana taqtur min dima'ihim. Semoga Allah mengampunkan Rasulullah. Adakah dia boleh memberi kepada Quraisy dan membiarkan kami, orang-orang Ansar, sementara, membiarkan kami tidak memberi, maksudnya kepada kami, sementara pedang kami ini masih menitis daripada darah-darah mereka, orang-orang Quraisy, peperangan yang selama ini berlaku antara orang Quraisy dengan kami, kemarahan, kebencian, ataupun permusuhan yang masih ada dikiaskan dengan pedang yang dipergunakan untuk membunuh kepada mereka. Belum lagi kering darah ini daripada pedang itu, daripada darah mereka orang-orang Quraisy. Nabi ini sudah macam berpaling ataupun lebih memihak kepada orang-orang Quraisy. Oleh kerana Nabi sendiri adalah daripada orang Quraisy, maka mereka, orang-orang sebahagian daripada orang Ansar, mengatakan semoga Allah mengampunkan Rasulullah, menganggap akan adanya satu pilih kasih ada di hati Rasulullah dan pada sikap Rasulullah SAW. Akan tetapi suara-suara itu yang lahir daripada kecemburuan awalnya adalah suara itu kecil, tidak sampai berita itu merebak dan sampai kepada Rasulullah, yang akhirnya sedikit demi sedikit sebahagian terpengaruh, sebagian yang lain terpengaruh, yang pada akhirnya berita itu sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mendengar suara-suara yang demikian sampai kepada Rasulullah, maka Nabi berpesan agar supaya semua orang-orang Ansar dikumpulkan untuk bertemu dalam pertemuan yang tertutup dengan Rasulullah SAW. Kemudian semua orang Ansar pun dikumpulkan oleh Rasulullah. Lalu kemudian baginda Rasulullah bersabda, adakah di antara kamu selain daripada orang Ansar? Mereka menjawab, tak ada, dan diberitahukan kalau semuanya adalah orang-orang Ansar. Maka Nabi SAW berdiri. Lalu baginda menyampaikan khutbah.
dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu baginda bersabda, "Ya ma'syaral ansar, wahai sekalian orang Ansar, maqalatun balagatni ankum." Apa kata-kata yang sampai kepada aku daripada kamu? Alam atikum dhullalan fahdakumullahu bi? Bukankah saya datang kepada kamu dalam keadaan kamu tidak mendapatkan hidayah, lalu Allah memberikan hidayah kepada kamu dengan saya? Wa kuntum mutafarriqin fa'allafakumullahu bi? Dan kamu dalam keadaan bercerai-berai, berpecah, dan Allah Subhanahu wa ta'ala menyatukan kamu semua dengan aku. Wa kuntum alatan fa'agnakumullahu bi? Dan kamu dalam keadaan berkekurangan harta dan Allah mengayakan, menjadikan kamu kaya disebabkan aku. Kullama qala lahum min dzalika syai'an qalu bala. Setiap Nabi bertanya kepada orang-orang Ansar, setiap kali soalan, semua orang-orang Ansar serentak menjawab, bala, na'am, ya, Allah wa rasuluhu amannu wa afdal. Allah dan Rasulnya yang memberikan anugerah dan memberikan kurnia. Thumma qal, ala tujibuni ya ma'asyaral ansar. Tidakkah kamu menjawab soalan aku ini, wahai sekalian orang Ansar? Yakni jawaban selain daripada yang kamu jawab itu. Mereka menjawab, orang-orang Ansar bertanya, bimadza nujibuka ya Rasulullah? Dengan jawaban apa lagi wahai Rasulullah, selain daripada apa yang patut kami jawab kepada engkau sebentar tadi, yaitu lillahi wa li rasulihi al-mannu wal fadl. Ya, kembali kepada Allah, anugerah dan kurnia hanya kembali kepada Allah dan Rasulnya. Semua yang kami dapat adalah kembali kepada Allah dan Rasulnya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ama wallahi, law syi'tum laqultum falasaddaqtum wa lasaddaqtum. Ataitana mukadzaban fasaddaqnak, wa makhdhulan fanasarnak, wa taridan fa'awaynak, wa 'ailan fa'asaynak." Rasulullah SAW bersabda, kamu boleh menjawab kepada soalan-soalan saya itu dengan kamu berkata, dan kata-katamu itu jujur dan kamu akan dijujurkan, yakni kata jawaban kamu itu benar dan memang itu adalah benar. Kamu boleh menjawab kepada saya, kata Nabi SAW, ya Rasulullah, kamu datang kepada kami dalam keadaan kamu didustakan, kami yang membenarkan kamu. Dalam keadaan kamu lemah, kami yang menolong kamu. Dalam keadaan kamu terusir, kami yang mempelawa kamu. Dalam keadaan kamu miskin, kami yang membantu kamu. Pada kita akan balillahil alaina lillahi wa mengatakan, wahai Allah, yang kami dapat daripada Allah dan juga maksud Allah sallallahu alaihi wasallam adalah ingin
Sallallahu alaihi wasallam soalan-soalan itu, adakah mereka akan melihat daripada sudut pandang bantuan mereka kepada Rasulullah, adakah mereka akan melihat jasa mereka kepada Rasulullah yang memang hakikatnya orang-orang Ansar membenarkan Rasulullah, menerima Rasulullah, membantu Rasulullah, menolong Rasulullah. Itu adalah fakta yang ada. Tapi Nabi ingin melihat lebih jauh lagi jawaban Ansar kepada Rasulullah. Adakah melihat mereka itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang mereka korbankan itu jasa kepada Rasulullah, ataukah mereka melihat bahwasanya Rasulullah, Allah dan Rasulnya yang berjasa kepada mereka? Mereka semuanya adalah mengatakan bal al-mannu alaina lillahi wa rasulih. Anugerah yang kami dapat adalah datangnya sebab Allah dan juga Rasulnya. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada orang-orang Ansar, awajabtum ya ma'syaral Ansar fi anfusikum min ajli la'a'ah min ad-dunya ta'allaftu biha qauman liyuslimu wa waqaltukum ila islamikum. Adakah kamu wahai orang-orang Ansar mengganggu perasaan kamu disebabkan oleh karena dunia belaka yang saya berikan kepada satu kaum, yang tujuannya adalah agar supaya mereka dengan diberikan harta itu agar supaya memeluk kepada agama Islam, sementara saya mewakilkan kepada kamu Islam yang sudah ada dengan kamu. yakni Nabi memberikan harta kepada mereka yang mu'allaf itu agar supaya mereka dapat cinta kepada Islam dengan harta. Sementara kepada orang Ansar, Nabi telah menyerahkan Islam itu kepada orang-orang Ansar. Perbezaannya, Nabi serahkan kepada mu'allaf harta, Nabi serahkan kepada orang Ansar Islam. Sungguh perbezaan apa yang diserahkan, kemuliaan, pemberian, perbezaan daripada orang yang dijadikan harta sebagai sebab untuk mereka kekal dalam Islam dengan orang yang telah diamanahkan Islam itu kepada mereka. Tentunya adalah dua makam yang berbeza untuk membezakan kedudukan mereka, orang diberi harta dan orang yang sudah diberikan Islam oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ala tardawun ya ma'syaral ansar, tidakkah kamu wahai orang-orang Ansar ridha an yadhhaban nas bisyah wal ba'ir wa tarji'u bi Rasulillah ila rihalikum? Tidakkah kamu suka dan ridha orang-orang itu balik ke kampung mereka dengan membawa kambing dan juga onta, dan kamu kembali dengan membawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan kamu? Fa wallahi lima tanqalibuna bihi khairum mimma yanqalibuna bih. Apa yang kamu akan bawa kembali wahai Ansar jauh lebih berharga daripada apa yang mereka orang-orang Mekah bawa ke kampung mereka. Walladhi nafsu Muhammadin biyadih, demi jiwa Muhammad yang berada di tangannya, laula al-hijrah lakuntum ra'an minal Ansar. Kalau bukan kerana hijrah, aku akan menjadi salah seorang daripada Ansar. Walau salakan nasu sya'ban wasalakat al-ansar sya'ban la salaktu sya'bal ansar. Kalau orang-orang berjalan di sebuah jalan dan orang Ansar berjalan di jalan yang lain, aku akan ambil jalannya orang Ansar. Wa innakum satalqawna atharatan ba'di, kamu akan mendapati setelah aku nanti pilih kasih. Fasbiru, maka sabarlah kamu, hatta talqawni alal haut, sehingga kamu menjumpai aku di telaga Haud. Allahumma rahmil Ansar wa abna'il Ansar wa abna'il Ansar. Ya Allah, rahmati orang-orang Ansar, rahmati orang anak-anak kepada orang Ansar, rahmati anak kepada anak orang-orang Ansar. Fabakal qaum, semua orang-orang Ansar yang ada di sekeliling Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menitiskan air mata sehingga janggut mereka itu basah dengan titisan air mata. Wa qalu radina billahi rabban
wa rasulahu qasman wa nasiban. Kami ridha Allah sebagai Tuhan, kami ridha Allah sebagai Tuhan, dan kami ridha dengan agihan atau pengagihan yang diagihkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Demikian khutbah yang begitu menyentuh kepada hati orang-orang Ansar, dan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam memberikan kedudukan yang begitu hebat di hati orang Ansar, menunjukkan ketinggian dan kedudukan orang Ansar di hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menutup butir-butir benih-benih yang boleh menimbulkan kecemburuan dan permusuhan, dan untuk memahami hakikat dan maksud setiap langkah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada penyampaian khutbah tadi nampak bagaimana besarnya, tingginya kedudukan orang-orang Ansar di hati Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dalam setelah itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika meneruskan perjalanannya, seorang badui menarik serban Rasulullah dengan begitu kuat sehingga menyebabkan leher Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerah dengan tarikan yang begitu kuat kepada serban Rasulullah yang lekat di bahunya. Maka badui itu mengatakan, meminta pemberian daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'tuni ridai ayuhan nas." Berikan kepada aku rida, yakni serban aku atau pakaian aku, yakni rida, kain yang untuk menutup bahagian bahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fawallahi, kata Nabi, mereka itu datang meminta kepada Rasulullah dengan cara menarik kain Rasulullah SAW atau rida yang menutup bahu Rasulullah, dan Nabi meminta balik kain itu dikembalikan kepada Rasulullah. Nabi bersabda, fawallahi law kana lakum bi'adad syajar tihamah na'aman lagassamtuhu alaikum. Demi Allah, kalau daripada harta ini, law kana lakum, kalau apa yang menjadi hak kepada kamu itu, sejumlah pokok tihamah dipenuhi dengan na'am, yakni onta ataupun hayawan-hayawan ternak, saya semuanya akan bagi. Kalau sebanyak pokok tihamah, onta dipenuhi dengan onta, semuanya saya akan bagi kepada kamu. Thumma la tajiduni bakhilan, kamu tak akan mendapati saya dalam keadaan bakhil ataupun kadzuban, dusta ataupun jabanan ataupun pengecut. Ayuhan nas, wahai sekalian manusia, wallahi mali min fai'ikum illa al-khumus. Saya tak dapat apa-apa daripada harta yang dirampas, daripada harta rampasan perang ini, kecuali al-khumus, yakni 1/5 daripada 1/5, yakni daripada harta rampasan perang 1/5 dibagi menjadi 5. Salah satunya adalah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal khumusu mardudun alaikum. Yang saya dapat daripada harta rampasan perang itu pun saya kembalikan untuk kepentingan kamu semua. Nabi bersabda demikian disebabkan ada beberapa orang badui khususnya yang menarik Rasulullah, memaksa, meminta kepada Rasulullah lebih daripada apa yang sudah diberi oleh Rasulullah, seakan-akan mereka khawatir tidak dapat pemberian daripada Rasulullah SAW. Oleh sebab itu memaksa, meminta karena takut tidak dapat. Maka Nabi bersabda, kalau ada yang aku miliki daripada hayawan ternak ini sebanyak pokok tihamah, nama satu kawasan di situ, nama satu daerah, kalaupun sebanyak itu semuanya saya akan bagi kepada kamu, saya akan simpan untuk diri saya, kata Nabi. Yang saya dapat pun saya kembalikan untuk kamu, apatah lagi apa yang menjadi hak kepada kamu. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifatnya adalah pemurah, penyabar dan tahammul, yakni sabar menyikapi kekerasan sikap seseorang ataupun ketidaksopanan seseorang adalah tidak disikapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sikap yang tidak sopan juga. Bahkan sebaliknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyikapi dan sentiasa sifat beliau membalas sikap yang tidak baik dengan sikap yang baik.
sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala menanamkan kepada kita kecintaan kepada Rasulullah, kepada sahabat Nabi, daripada golongan Ansar, daripada golongan Muhajirin, dan mudah-mudahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memberikan pengiktirafan kepada orang-orang Ansar dengan begitu hebat dan mulia. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita semua untuk dapat bersama dengan orang Ansar. Yang bersama dengan orang Ansar pasti akan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.